Oi lava ya te ore ni inga o mātou te mani inga inga o le aoi, o le asiaki, o mātou te ia mohako, ia te ate ore ka manu mara ka anakanga, e lei o iau wa e ka o wau le Europa. Mātou te talo i nei asiaki, ia whakasi mea, ia o kalame ala o whanau, o le tau langa asiaki. Au upu mātou te pisota iau, ala o wawakiona e whaatea mai, Aure tu ua le mafuta futa whaatasi o le auso mātou te tala ia te oe Wei leanga le leo la wafio mai whasoina o la wafionga Ule mai le nganga pa ia tau me o mātou te tūmo mātou te tau te tala o se mea whai ngā luenga le ato a koa ma le se au auka E tau tua i lau mālo Hane le whoiri inga ia te oe ka unga nei pōla kalame Whatau waa ia te mātou na o Yesu Amene, amene. Wadalo ko ko man malo Yesu Jesu lo tato yo ni tato Paulo no tato o de mangi vainga ole afiafi. Yo to venga foi le ko ye el tato. Ye le yaso ni le ni la mo le tu ye uno sa ni ye tu mo foi ye tu so como tato wo. Ye na to foi ye Nei foi aso mo tumu mai ba lele tumu ba eu saba I ba eu tuila ba eu I Amerika eu I Fiji eu anga I Australia eu I New Zealand o nei wata apele no I fono tanga Hallelujah I fono tanga le life ministry e o wata apele anafi le por kalami foi al VOC for fono tanga conference al VOC voice of Christ Hallelujah, ia e whaatai ia tua I manuia fōi, ia o te tali fōi au nga ia tua, o nisi fōi o e vaeva la titi Samonei, Hallelujah, se I tā whao la titi a wale o tunga fōi lea, e to e fōi mai fōi, whatoa fōi mai fōi, nisi fōi o kōtuanga whaale aima, o na lau le pōra pōtu stofinga, Hallelujah, tu e na matanei o le Samoni muni o le kōtanga konferenisi, Ale me to tisi Samoa, ma le lawani atoa, ia ole afiafi na mafisa. Hallelujah sa tau pa awai ke to lau ai kusto fina le onis foi loi mata. Ia onis foi ye loi mata le fia. Onis foi loi mata le fado noa. Ia onis foi fate ia o te loa ele tau te fate ia seis. Hallelujah, o masani lama e por kalame ia e tu foi ai ia ma e tu foi ai pe le fa le tala fai I tuai mato nuki lo to fama. Praise God. Hallelujah, fantaiga ia tua. Ia le nei ua maua tala maua whamawia mai ia tua. Praise God. Hallelujah. Ile itulama uma e te ona iai ia fufuanga ma le tusi tō whinga. Hallelujah. Le nalawina I nei aso I to tonu. Nalawina le aso nafi le fia nafi I to tonu o le lau mua. Hallelujah. Ole ekalesia. Ale metotisi. Hallelujah. Mi ia le litnia le ala ua. Fo isi. Lele si manu masia na ia. Ia fo le vaenga ma le vaenga. Ia fo nisi tangata ua. Whamanuia fo isano fo Samoa. Pe sama mau I tua se nu usai iai. Ia le fo ua tahpena fo ie. Ole ha ea tua nga I New Zealand po Australia. E whaatau nu wai fo I.
ia lisi fitu tausanga te awhai o le tō whinga lea ale e kare sea mori le nganga whaftai o tātou tāpa au oilangi I mea uma o saunia mo lo soifua mo ola tātou wawa I whatasi atua I whaamanu yanga le atua hallelujah vi ia le li o le taite mai o le koniferingisi ia maua ai se fia ma se oli le whaingo I manuia fuafuanga uma I le whatasi mai o lo tātou tamā e taita inga le nganga pa ia mo le mana o le toto le tamai ma mo sausau watu sausau wane sausau ifo ma sausau mai hallelujah whaamanuia ai mea uma vi ia le atua praise God mi ia le ali ia le atua le poto e to tasi le vi inga le whaamanu ma le whaanetanga nei o I le whaavau praise God hallelujah ia le atua I le nei vai ngole a fiaf mane le tau I Samoa nei na si tama I bela la titi o le la ai la ngona I tino le marulu so le kwa marulu au ko wali e kwa le kwa marulu au to ia le ali o le marulu ngore tala o mo ka ke fa mal ta te fa polu I lo ta potu wali le marulu ia va ta ile tuo le musia no anga e tu tato por kalam o le wa Yesu I totonu wa tu kapa na umi wan to anga I mai Yesu o lo ia I pe ale folo ino le tala le lili mata upu e ono le tusi a Ioane hallelujah ia wa falolongo tangata ia pe fo le mea sa falolongo I tangata I afionga pa ia le atua I le fono tanga ma le fono tanga pe ona ia I whaamanu yanga sa saa mai le atua pe no pa atua ia I mai teimi a bea ai ia le atunu nei o Samoa ma whaamanu yanga I lea taimi ma lea taimi e maise mai a Iuni, Iulai I o le atuni atu au kuso nisi foi fontanga nisi o e kalesia anga e whaftai I le atua ono le tō wha ma le whautanga e tu sai o le lolo mai o whaamnianga le atua e au mai fono tanga e whaini Samoa ua manongi a toa le atunu ua manongi a toa le atunu e moni lava hallelujah o le manongi o lo ua atali e pe o le manongi o le whanua lau whanua o Samoa lau whanua o lo tofi hallelujah o Samoa lo tato ua tunu pele ua manongi loa I so se tafa malei tu ia I whaamanuianga o le sasaa mai oso e pe o le tala le atua ia Yosua ia yo fai le nue o e ta pena ni o lato oso oka ni whaamanuianga amen o le tangata la le mo waisana whaamanuianga ina uana le whaalongo I le upua le atua ina uana le whaia le upua le atua ma mea fia ma mea aia o ngafa ma Yesu I ona so ona oe e au maise mea ai Samaria o toi fo I mai so oe mai o la Yesu ma le fine Samaria sa wia walu le aso sa se I fai sa mea tau ma Yesu le ai o le ai mato me fa pela la to ai na sa va fine ma se la mea ai ma Yesu ai vatu Yesu le o la mea ai o lo fai o le fina ngalo lo tamana amina mai amen Amen selmana ia pe atato fai le mea e fina ngalo ia ile atu la tato matafa oi ma la tato fatu ai na tos hallelujah o lo tato fai le mea fina ngalo ia ile atu falo lo le upo le atu walu nei vai aso uma le nei amata mai ia Iuni na uma tu sisi ngafua ele ngata fo le ano no mea mana nei na fia nei ma sisi ngafua sawa ia o le vai tau pe ona o fatu o le vai tau ma le vai taimi o mea manongi I totonu pe o le funga I Sarona o a unei o le susanga o Ivanu o le o a unei o le funga o le la au I Sarona o le susanga o Ivanu ono tau noa tawita I le manongi winga ese a Solomona I le manongi winga ese lava o le laufanua le o Sarona wa si ia ia tavita mai atu maunga ma
itu ainga ese ile nu ole atua e manongi ese ale falongo ole tangata o Solomona. Haleluya, ina o kolosi Solomona ma ai Solomona ma ola ai Solomona i tele o taimi e fe kolosia ia i lea taimi ma lea taimi sarona aka se aure lei o le manongi. Ia i taimi pe o tato ma ai foi ele fo mai foi se oso matango fie mo Samoa whaalongolongo, ia to tele tangata e o le fontanga ai le whaamanuia i lato. No uan nafi le tae au, i le tapunina o le fontanga lisi e kalesia na tau le healing ministry, oka le au le lei o le, oka se au le lei o le maftanga, oka se fia, oka se tausa a fia, o le manongi le mana o ai, pean whamai o le manongi o lo uatali e pe o le manongi o le whanua o whaamanuia i aio, o le manongi o Samoa o le atali o le atua. Samoa o le atali o le atua, pauale o le atunu e whaabae i le atua Samoa. E se foi whainga o na tau. Ia le pele la whawhia tātou i le atua. E pele mai pele. Le atua ia Samoa. Aia, e le o la mona e Samoa. Te ilolo waia atunu wane i le lalolang o ai min le Pasifika na ulua i tūto o tasi. A se atunu tau sa ili tau sue. Hallelujah, praise God. So le fai atua poro kalame uma. Ai sea, e whaafofonga le atua i le leo ona ta mao Samoa. Vai i le atua Samoa. Ia Samoa to mai tato mango tato pa ia tato nofo o tato ai whaatatia lua le o tato whalunga le whalupenga le ane whai whiau o le ao whalupenga. Ia o le ao mea umalawa ua tuu mata manga mea umama ua au mai Samoa o le ale pele la whapwhia o i le atua. A o le ala ona le pele o i le atua. Pei o le tamalea o Absalom. Amen. Pei o le tama o Absalom le o Somale. Le fau vale. Le whawhia sili. Ia ma le whawhia poto. O le are tau uma. O le mafuanga na. La e abe ese le atua le ata maititi ese lea. Ele i fasia e seisi. Aya na lua tua ia abe lona tangata e fasioti aisia. Na alu e tuli lon tama e fasioti. Fou vale i matua, fou vale i tama. O lou fou vale i matua, o lou fou vale na i le atua. O le atua o Samoa le tama o le whababau. E toa tuli ia i tuli vai uma matau taku e lau whaipa. Tato whalonga le upo le atua i lea taimi ma lea taimi. Ese le manuia, oka ni manuia. Hallelujah, sa sala le manongi. Matiu masala sala i lea taimi ma lea taimi wha manuianga lea tua. Wasa saa i tonu o Samoa, e maise nei lau whanua a. Vi ia le li tatua i le tupua e o le ngaruenga lea tua i tonu o Samoa, masa o se mea e iei ngaruenga lea tua e ola fia e ola oli. I le mata upule e ono e ono. O mai lole o whalongo ai isi ona so o to tele. Ona whapea i leo i nato o le upu whainga taale na. O ai ea se na te mawhaia ona whalongo i ai. Matau leo leo whai atu Yesu o ia o le areto. Amene. Na ai e o tauta maale le manai. Ua oti i lato, a le areto na nui fo mai le lanto. Le al me oti ai, o na o le lato so na o. O le whalongo ma le ai fuafua. Fo mai au e te ai tele i le meli te iwa e pua. Meli e sua malie. O le upu a le atua e sua malie. A ai mimita i loa tangata, puai. E te mimita loa e pua i loa. Ioi. Langa foi wa ele abe ile atua le vi inga ua e mana o e abe i ate oe. Ua e mana o e whao le vi inga o le atua. A o le vi inga mai le atu lau uma. E foi i le atua le tama. Le atua le alo, le atua le ananga po. Ia vi ia le. Se le mana ia pēr tatou whalongo ia upu mo ia talam tatou.
Whapeane le leisi sili ese o le atua. Ia whaamanuina le atua o le langi ma le atua sili ese ma le atua. Hallelujah. E ana mea uma praise God. Mea via le li. E le lei le atua. E sili ese le atua. Hallelujah. Praise God, praise God. E se le mana ia e tatou whalongolongo i le whetalai mai o le. O le upua le atua ma tatou talia i o tatou. Praise. Hallelujah. Ia lea. Ko whalongolongo. Isi o na so'o. Praise God e to te runa whapea i lea o i latou. O le upu whainga taale nā. O ai ea se na te mawhaia o na whaalongo i ai. Whaalongo mai pese lea. Ua FIU Ualesi le langi e tato. E ala tato fialo fani ona koe falo mo le upo le atua. Hallelujah. E ala ona tato fialo fani ona o le upu ale atua. Love each other. E mo fai ena e fatino ina le mele e pese lea. E mai mana ia a. Falo mai as alu ile atua. Awar koe ke pa. Awar te pai tua. Falo mai pese. O sila fia Yesu i lona lava fina ngalo. Ua mui o na so'o i le nā mea. Ia. O le tala noe mafua le tamaitai. O le tamaitai. O le ekalesia le atua. O le ekalesia atala noe le tamaitai e tala noe le ekalesia filifilia le atua. E le o se ekalesia filifilia se ingo se lotu. Lotu taiti, lotu pentekosto, o ai lotu uma. Ele se ekalesia. Ma wala le ekalesia le atua na maliwa i keriso. Yo! O le auala e vala lua, o le auala e vama. Peapi, ma le auala e tumu i tangata. Ai pe ma piapi le ala e tau le lama. E le tau suke a sou. Ia vai ran mana yo le te tatu wal pese alen fa mai le fa ile mana yo le mana bo nga winga. Hallelujah le te pai. Hallelujah. Ia. Ia le. Una pole se lenga le watato yai. Ma venga na faia Yesu lima areto lua ia. Ia ole le atolu a FIU mai la le nga faia tele to e falo mo se tala le. Falo. Yo. Ia ima le tua ole awala e valalu. Isa wali wane I e toete. Awa e alu I mea uma. Awa le toe te pai. A e alu I le atua. Awa le tule si vai. O a e tule si vai I. Masaya I lo vai. Ia leli. Praise God, praise God. Ia malo fatai lava mole pese. Ia le nā wai whalo mole pese. Le fe au le tau moli mai. Ia le ole whainga tau na talia e tangata. E o mai la mai taimi nei. Lea ua whaamala ma la maina e le pupula ma le susulu o le nganga pa ia.
Aya. Ai angata ile va ai mare fa longo tangata o le fai yanga o tangata o le fai mio o tangata o le fai winga o tangata o le fe mo wa I o tangata ya o sila fia Yesu ilo na lava fina ngalo o mui o so o ile na mea o na fitalai atu lea o ia te la to te tau suai e ai mea o ilo mo vinga ko ke ula ile mea le fra ko ia ke o le areto o se ai lo tino o le talia le o Yesu o se le ai ia a faina fale tonu le vaenga le o so o Yesu ele tau fale tonu oi ai sea le anga fale tonu so o Yesu ele ia fio mai le ngana pa ia e fa malosi la to atato ua tato tofo I se mea ai siriatu mo tato feinu I se vainu wa ovatu o le foa I mai o le nganga pa ia o le atua e tama ia te e tai tato fai ma fa monianga ia te tato hallelujah praise God ni ia leli e fa pefea pea ova pea utoba ayatu ile atalito le tangata Wangwa ia ile mea sai ya na mua. Matau le mea sai ya na mua o le langi au lofa. O le no fuali ile FIU a Yesu Keriso. Le tamama le ngama pa ia. Le ufa ma Yesu ala bebe ato wa ma ia to o mifo le atali o tangata. Hallelujah ile mea sai ya na mua. Ale fai mai. Le ato te o matala I mose. Wa una tusia e mose, wa una mori mau ia I mose ma tusia e mose. Mai le tusia che nese o le tusia te uta nome. Wa uale nei na tusia e mose. Ia le ale to ke le tali tonu ia. A faila to ke va lo to wa ela tali o tana to e fo ile lambi. O le tali no fo ile lambi. A faila fa le tonu le au so o yo na taimi a ole a inga ole atua mare maftanga o ia ia I tato ele ta tato to efiseta ono sunto ole nganga le tu puai ola ele a ngale tino I semea upo te fai atua ia to ole nganga ia ole ola fo ia uno minga le fa Yesu ole nganga fa tantali ia Ole anganga na te whaamatalatala ia te auto. Ole anganga e fisoasoani ia te auto. Ole anganga pa ia e tu umumusu ia te auto. Ole anganga pa ia na te whaali ia te auto mea lelei ma le silisili esu. Tele mea o ia te amwafia amatu ia te auto. Ai le mawhai auto langa le whaale tino auto ola. Ke whaale kimo loa. Ele maua se whaamanu yanga. Ia leli. Peitai o isi o jou e le tonu lava. Awa o sila fia Yesu tanu lava le amatanga o isi o na le tonu. Male tasi na te whaala taina o ia vai e whaine ia uma. So se taime ta te whaale tino ai. Ta te le tonu e ta te whaala taina fo Yesu. Dale mi le tala ta te whaala taina Yesu o muna whaala ta. Ta te whaala taina Yesu I mea uma ta te whaia apa. Ai mai lau laku malau fusiua. Laku malau pelaue. Laku mau me whaia o le leanga ia o le umafo whau malau loto a. Leanga ia o tatou loto e pala pala. Ia leli. Hai whamai Yesu amuia e loto mama. Lato te ino atu le atua. Mamalo loto, mamalo tatou loto. Ia o tatou maai le mamalo sili ese o tatou tama o ile langi a. Ka ke le mai le tino nei. Aya, o mea uma e te whaia e mama o fōlinga nā o le langi. Fōlinga nā o le atua. Leanga o le atua mama, o le atua o le malamalama. Le atua o le poto, o le atua o le ola. O nā mea uma I le atua. Le faali mai e Yesu Keriso. Mai e le taltonu isi. O le isfo ia falata. Praise God. Ni ia leli.
Wea fetala ia tu foi o le mea lea na ofa ia tu ai ia te outou. E le mawhai e se tasi o na sau ia te au. Pe ale fua ina atu ai ia te ia e lo utama. Le o tatou whaalonga. Le mawhai na e whamai o ke riso o le li i mare whaala. Te a whai e le abatua ia te oe le tamale a nganga paia. Hallelujah. Ia, whalongo mai i le ono sumare ono. Talu ai ua o ese isi o na soko e toa tele i tua. A e le i toe whewa i lato. Ua o ese so o le ono. O le ata le o le meta o le ono. Nea peina na e whaata mai i. O le mata upe ono a o le whai upe ono sumare ono. E ono nai ai o le mata upe ono ma le ono suru ono. Ia whape atu ia o le ata na o le ono tangata o ese mai Yesu. Tabu ai o ese isi o na soko e toa tele i tua. A ele i toe whewa i la tau maia. So tangata na ke rejecting a Yesu. Mau ese mai le upumon. Hallelujah. Ma te i le upumon. Fau vale i le upumon. O le ata na o le tangata ono. O le whailonga na lale tusi mai tusi a whaalinga sumatolu whai upu e ono a sumatolu whai pasumare balu. Whaalinga sumatolu whai pasumare balu na e tu umai ele ata ato o le ono. O le atasi lea whainga malo. O le atasi le kalesia. O le atasi le tupe. Tasi le whainga malo, o e whainga malo le manu whi ai. O le whainga malo le manu whi ai. Mai whea, umana whatanga e lea tua. Aisha, wa umana taini. Tapuni le alofa tu noa o lea tua. Hallelujah, tasi le lotu e o iai. O lea ifo i le manu whi ai. Tasi le tupe. Hallelujah, o lea. Maka o le ono i lo mua unu pofu. Hallelujah, ale ai le ono. Ele mfaina e whatau pe la lava semea. Yeto iai se tupe, tasi le tupe na o le ono. Le mai whanonga mai. Tanga mana e foi wha maua ele mau. Mata upe ono, fai upe ono, sfuma le ono, le tusia ioane. O le ata na o le tangata e alu le meta ua o le ono. Talu ai ua o ese isi o na soko e toa tele i tua. A ele i toe whewa i la tau maia. A o ila na whaia oe, a o aina whaola i ate oe, o ai le na tongiola i ate oe, o ai le na whaia le leina o oe male atua. Ni ia le li. Ele ai se tasi. Wana o Yesu Kristo. A whaila e te alu ese male tongiola. E te alu ese male. Hallelujah. Praise God. Whamangaloina wanga sala. Malena ia whaia leleina. O lona toto pa ia. Wa mangalo ai tato. A whaila e te alu ese. O oe o le numera ono. Oe o le tangata o le numera e ono sumarfitu. Ono whapea atu leo Yesu i le toa se funu ma le toa lua. Le tau te fiao ese ea hoi. Ai e alawe Yesu tangata uma. Koe le te la uma o ai aso o se tasi e le fia nofo ia Yesu. Ma le fe awo le tala lei. Ua ta apen leo o mutfa ma Yesu ai fialu lo. O le ai fialu ese. Amene. Anu e whaile mea na e te lamona ma e fiai. Sele ma na i o Yesu. Tu uaba noa ma ia te oe. Leanga e le mwhai whaamalo sia o Yesu. Pe a whai ele iai lo loto ia Yesu. Wa fio mai le nganga pa ia e whai mo tatu. Tai e whai ma tatou whesoa soan. Ai a whai e te leta lia le nganga pa ia. Te leta lia le nganga pa ia le na musu ia te oe. Talia Yesu e whai mali i ma whaola i lo wolang. Ia le leo tu mai e Yesu lewa noa. Pe tau te fiao ese foi. Ia, ka penga e o.
o na tali mai leo Simona Peter ia whaalonga le tali. Hallelujah. Hallelujah. Tātou whaalonga I le tali astoi ina o Simona Peter. Moni se oli e moni le langi le pese lea e tau pese atu ai wha malosi atu ai. Ma Iesu ai fiaru ese, wa e haru se o. Ai tu mau le a o onga le upua le atu, ai tu mau le fina ngalo le atua. O le langi, ma le ola e wha vaulu tonu. Hallelujah. Praise God. Ia, leo se tato wharo mara tala Peteru. O na tali mai leo Simona Peteru ia te ia leli ie. E matong te o ea ia te ai. O ia te o upo le ola e whaovau. I loa le leie Peteru. Whaftaia ia Peteru e ia ina. Hallelujah, o so vale, malo vale, fiti vale. Fa vale. Aya, o le tele au mea uma e mauai vale. O sa ia Peteru. Aya. O le olanga o Peteru na o vale a mea sai. Aya, ina ua. Falongo Peteru so mai Iesu o te atia ela u e kale sia I lunga o le nei papa. O te tuu ia te oe ki o le mangol. O le langa. Ia lea. Wai mai mau te oi fia o ia te oe upole. Wai lo ai Peteru e moni se oi e moni le langa. Ono sumale iwa. Ua mātou tantonu ma ua mātou ilo o oe o le keriso. O le alo o le atua soifua mana ia lo mautinoa. Mana ia awane e alu tau au tango. Hallelujah, awa e te alu au tango. Alu moni, alu talitonu e vi I ai le atua. Ai awane e alu masalo salo. Praise God. E te tau I mata mo fie ma le mautinoa. Awane e alu masalo salo. Ma Iesu toma amu ia se leva ai ai talitonu mai. Amu ia se leva ai ai talitonu mai. Ia leli tamano le fo I maro tamano alu ngalue. Na oti tamano le intia. Ilea talitonu. Ele taliatu ia toma ia Iesu. Tore ele ia I toma le taimi le na sawa Iesu faali ia ile uso. Ai fo I mai I toma sa alu e talai. Sa alu e falongolongo I tala tangata uwinga ia Iesu. E sau toma e fai mai tala la uri wa misia wa eleva ia Iesu. Sa I name master, sa I name Jesus. La o fe ala ye. Ona go to ia fio Jesus ye. Ia e fo mai to te le se longa o te tango I mena. Tu ia I fao. Marona I tuna sunu I le tau. Malu aso e mabai. Ai to e fo I mai Iesu. Taulo Iesu ba toma. Sau e tango mai o lima. Sau e tango mai o itu. Ma tau e fataba ai toma ia Iesu. Hallelujah. A fe mai ia. O mai le tala to mai le tango to mai tino Iesu. Ele tango ia I lima ele tango I le tu. Ai fa mai la o lo watua ma lo wali. Lo watua e lo wali e ma lo watua. Hallelujah, praise God. Woi lo ale le toni.
Angole telo le awali ia na mata ele ima se talton. Ma fu angana na faya toi toma le upule a ule vai o tele talton. Anta upe sumar tasi aron fai upe sumar ono tusi ale ai wane. La tala no ai toma ina ufe mai o e fatula salo. Ia ai faya tu toma race ka. Ai fa mai le tala toma race ka. Tato wo, tato te oti fatasi mai ai le mele tato te oti. O te ile awali I tala toma. Ai le yo o mai mele le ufe mei toma ina o toi tu Yesu. Wai noa le e toma na o tangata kuruku ma tangata pipelo o tangata e to telo le auso. E fa mai Yesu e mai na tau ai nei o iutai ale la e fa mai kau ke o ia iutai. Ai e koi ngā langonga Yesu. No le ia toma si seo la ko me la e fai a. Fa mai tala toma, praise God. Mai tala sta mo toma. Ia le tato te oti ai. Tato woti fatasi ai mai Yesu. Tu ina atu le ola o toma. O ke il awali ia fai la kokala. Mai o tato o tato te feoti ai o. O tato o tau ai tato o tangata. Kako mai nga kau ai ka Yesu ale le ko fa mai o ia la sa. Fa mai toma tato sauni tato o tato te feoti ai. Tau pesu tasi fai upo sumale ono tusia. Ayoani. Praise God. So upo si se utsu at pe fai tau watu ina ia e. Te a fai ole mo mo te mini. Ona fai atu leo toma ole na ingoa ia titimo ile auso aso. Ia tato wo foi. Ina ia tato woti fatasi mo ia mai wala ka penga tomo leoti. Ile oti o Yesu, mali maliwo Yesu. Fea me o ta pena, ele o tala noa moi toma. Ai so se me o ta pena toma po fea la mal mea, yo o Yesu, ai lo stangata tau tala. Ele pe o petelu, o le me ke anu o le me ke o ke le fea la o ka ke o ma o far pui. Ele nga o kala mala ku ai pepelo a. Ia le tu. A o toma falongo to falongo mal tala toma. Ona fai atu leo toma, o lena ingo ia titumo, ilona auso aso, ia tato wofoi, e ole fakula, e ole ia lasalo, ina ia tato woti fatasi maia. Ka penga toma so se mea. Mea lena sa woi toma e famaile awali ia toma. Makuwa, wakoi kumu Yesu, makuwa e fa toma kile kan kum ia iowi alepina al esa to Yesu a sau Yesu awa no fo mata ia fa mai toma se longa ai toma ta kata wa levanta pena pero va te o ti toma I to tono o intia le uli le mu pico sino ko kele la langi kai mingi ninkia. Alo? Pito ini. Aya, na oti ai toma. Ilana tala inga. Tau ai imaa. Oti ai fasa. Taulo malie I mea uma. Ai sea. Orana tala inga na eta uatu ile au so ole winga orana au onanga ile ali. Praise God. Leo tato whalonga nta upu ono. Aleluia yono fai upu mulimuri leo tato iai. Ua mātou talitonu. Ma ua mātou ilo o oi o le keriso o le alo o le atua soifua. Tala ia Peteru. Haleluia lo painga. Elena o le upu ma le mutu. Tau leo tala umai a Peteru na o le upu a ma le mutu. Whaalongo ma le masau a alai sila fia le Yesu le winga. Mi ia le li ma lola ba che ma
Taisa ili vi ele to ka penale ele wingo langa le tala le le fama tu sia yoane ele na ole upu male mutu wa le tala kolon polo ya kolonito a ole malosi lo no ia mo mia tato malu na fati no mo mia tato te fai ele o fa pia petel falongo wa taliatu yesu ya te ila tona o le filfilia ea o to se fulu male to lua a ole tasi o to ole ti apolo Amini ya mio fati Apollo tamale o Utah. Ai mai so o o Yesu e o mai mai Galileia. Na o Utah e sauto tono o Utah. Ai fa mai Yesu e mai a Utah e fa olotan. Ai ba e tangata Utah. Ka falaka. E foi tangata e lo lotu fatasi. E ngalu e fatasi. E no nofo fatasi a fala kale silesi ale tato falo mo yei hallelujah wa taliatu yesu ya te ila tuna ole filifilia e autowe tos olu male tolua a ole tasi auto ole ti apolo le oka ai awal ngar wenga piko siringa abel kamaro o Utah kupe ai ka kele yuka ba ya kusemia ka kauma ame fa ai kupe Pero sa ul fine ta ele unato tau tele oka se kaule ba ai Utah ava kuma so lale u vai o Yesu so loie el fine to info male u le fine lo le fine uno ilalo kisi le fine i vai o Yesu o voi va ai so voi ma não anga abe fa kau ma Yesu ale tasi o to le ti Apollo ni ia le ali Praise God. Wo fetala yatu o ia ya Utah le atali o Simona le sekara. Wa o ia lea na fala taina o ia. O le tasi fo ilea o le to se fulu ma le to lua. Te le tangata mai Galileia, su tasi tangata mai Galileia. Tasi tangata mai Utah ia. A tangata pito ilea nga. O le ainga mo ia le o Yesu langa o Yesu e Hallelujah asitiseni Yesu pe atu ule nuo o Israel o le petele ema o petele ema i Utah na whanau i petele ema o ia o le Utah o le mafua anga fo i leo lana fetalaina le fine Samaria moni alfa yatu yate o e mai a Utah le whaorata e uina o ia o le Utah a o le tangata Utah na whaalataina o tangata Utah na lato atofaina hallelujah ku e Yesu ma fata unu le fasi o tina e pe on faia Roma le ainga ole atua le fana ole atu o Yesu ole areto le o Yesu ole areto mai le langi na fio mai mamaliu ilunga le sataulo ina ia fata unu umea hallelujah molo labe ina molo puluvanga Molo tongi ola mo le whaamangaloina wa uanga sala. Mo le lelenga mo le lalolangi uma mo la tonga tua. Ai panga lea fo mai Yesu a fai e te le whalongo alu ese. Mata upe ono fai upe ono sumale ono. O le toa tele ona so na o ese mai a o le ata o le manufe ai. O le ata o le lato o le talia o Yesu so stangata e le talia Yesu o le ata o le tangata wana talia le manufe ai lona o langa na te le talia Yesu tangata e alu ise oli e le fai le langi ma le ola e whaababau moia whamunia le atua ia te oi le nei afiafu mana watu le atua ia na whamunianga i le ainga le nei aso atoa i ume uma i le vi inga o le atua to God be the glory forever and ever amen lawa ona tautua ia te oi ma le nganga wha ma walalo ona o Yesu Amen, amen, amen.